Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anzanga pano pa Tiyankhuleni Ambuye, bwalo lokoma kwambiri pamene ife ndi Mulungu timakhala pamodzi. Inuyo taganizani, pano tikunena kuti tikuyembekeza Mpulumutsi akuzatani? Akubwera tikuzakhala ndi ifeyo, akubwera kuti tizakhale pamodzi, tizimveserana, iyeyo atimvesere, ife timumvesere. Ndiye apapa tikamanena kuti tiyankhuleni Ambuye, ndi practice imene tilapange ife pokonzekera mwana ameneyi kuti tizampase mpata, chifukwa nzotheka kumulandira Ambuye Yesu uja osampasa mpata, kumangoyankhula, kumangoyankhula, kumangoyankhula. Aa, tikuyenera kuti ifeyo tizafike pona kuti, "Ambuye, tiyankhuleni, mwatibweretsera zotani kuchokera kumwambako?" Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yeremiya, Yeremiya chapter cha 23, ndime ya 5 mpaka na ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Chipo Likita kuchokera ku St Anna Kambula Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino akuchokera pa Mateyo mutu wa 1, ndime ya 18 mpaka na ndime ya 24. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Mtharika kuchokera ku St Anna Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Yeremiya. Chauta akunena kuti, akubwera masiku pamene ndidzaphukitsira Davide nthambi yowongoka, imene idzakhala mfumu ya nzeru ndi yoweruza m'dzikomo mwachilungamo ndi mosakondera. Pa masiku akewo Yuda adzapulumuka, ndipo Israeli adzakhala pabwino. Adzamutcha dzina ili lakuti, "Chauta ndiye chilungamo chathu." Chauta akunena kuti, akubwera masiku pamene anthu polumbira sazidzatinso, 'Pali Chauta wamoyo, amene adatulutsa Aisraeli ku dziko la ku Igupto,' koma azidzati, 'Pali Chauta wamoyo, amene adatulutsa Aisraeli ku dziko la kumpoto ndi ku mayiko konse kumene adawabalalitsira. Ndithu ndidzawabwezera kumalo amene ndidapatsa makolo awo." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere: amayi ake Mariya anafunsidwa mbeta ndi Yosefe, koma asanalowane, Mariya anapezeka kuti ali ndi pathupi pa mphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sanafune kunchititsa manyazi poyera. Nchifukwa chake adaganiza zongothetsa mbeta ija osachitapo mlandu. Akulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye anamuonekera m'maloto namuwuza kuti, "Yosefe, mwana wa Davide, usaope kumtenga Mariya mkazi wakoyu. Pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Azabala mwana wamwamuna, ndipo uzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa azapulumutsa anthu ake onse ku machimo awo." Zonse zidatero kuti zipherezere zimene Ambuye adalankhulitsa mneneri kuti, "Namwali wina wosadziwa mwamuna azatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Emmanuel, ndiye kuti Mulungu ali nafe." Tsono Yosefe atazuka, adachita monga momwe mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Anamtenga Mariya mkazi wake uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Ndimaganizira, abale, zimene takhala tikugawana dzulo, zana, kufunika kwa kumasinkhasinkha kusiyana kungonena kuti ndanena, ndanena, ndalemba, ndalemba. Taoneni Yosefe uyuyu, akuti mmene ankasinkhasinkha zomusiya Mariya ndi pamene Mulungu analowererapo. Mulungu amalowera moyo mwathu pa nthawi yathu yosinkhasinkha. Ndiye ngati ulibe nthawi yomakhala pansi ndi kusinkhasinkha, Mulungu amasowa polowera. Mapeto ake umapanga ma mistake. Uthenga uwu upite kwambiri kwa azibambo amene timakhala too busy. Busy, busy, busy ngati dziko limunalenga ndinu. Kuti mukukanika kuti mukhale ndi nthawi yona kuti kodi ndikhale chete apa, ndisinkhesinkhe, ndione kuti kodi moyo wangawu Mulungu alowera pati. Ku nkhani yathu ya lero akunena kuti ifeyo tikamakhala pa moyo wathu wa siku ndi siku, mukatenga mawu oyamba akunena za masiku amene akubwera. Akuti masiku amene akubwerawa Mulungu azaphukisa kachiphukira ka Davide, ndipo akunena kuti pa masiku amenewowo Yuda azapulumuka, ndipo akunena kuti pa masiku amenewowo inuyo simuzanena kuti Mulungu wathu wa makolo athu amene anasamusa makolo athu kuchokera ku Igupto kupita ku dziko la chilonjezo. Simuzanena zimenezo. Akuti inuyo muzanena kuti Mulungu amene watipulumusa, watulusa Aisraeli kuchokera ku dziko la kumpoto ndi kumaiko konse. Zasiyana chani? Chinacho chachitika pompanopa, chinacho chinachitika kalekale, chinacho tachiona, chinacho tikangochimva. Choncho akufuna kunena kuti mpulumutsi akubwerayi, Ambuye Yesu amene akubwerayi, tikamulandira ayamba kupanga zinthu moyo mwathu zachilendo, ayamba kupanga zinthu moyo mwathu zimene mwina ifeyo sitinaganizire. Ndi akunena kuti sitizanenanso kunena kuti a tinamva kuti Mulungu anatuza Israeli ku Igupto ndipo Mulungu amapanga zozizwisa kale. Chozizwisa chimene niyo mutaziziwa si chakalekale chimene munangochimva. Aa, mukamulandira muzaonadi kuti zomwe zija zimene zinaona Aisraeli zija inuyo zikuonekerani lero moyo mwanu. Miracle imene Mulungu anapanga ku chipangano chakale ayipanganso moyo mwanu mukamulandira uyuyu, mwakuti chikhulupiriro chanu sichimayendera zongomva za ena ake kuti ati kunachitika chakuti, iye kunachitika chakuti. Aa, inu muzina kuti moyo wanga omwe uno ineyo Mulungu ndamuona, pa msinkhu wangawu ndamuona Mulungu atapanga zazikulu. Ineyo pa msinkhu umene ndafikawo ndikuyenera kuti ndizitha kunena kuti ineyo tu Mulungu anapanga 1 2 3 4 moyo mwanga, zimene zimene Mulungu anapanga moyo mwanga, mwakuti sindimasowa kunena kuti namva kuti ati Mulungu amachitira anthu zakuti, ati Mulungu amachiza anthu, ati Mulungu amatani. Aa, Mulungu wathu amene akubwerayi mukapanga naye ubale, mukamvomera, azipanga zinthu moyo mwanu tsiku la lero. Akufunanso kutiphunzitsa kuti anthu ife tikamakhala tisamayang'ane miracle yakutali, koma tiphunzire kuyang'ana zimene Mulungu akupanga moyo wathu wa siku ndi siku. Ineyo lero sindingamafase ndikumakuwuzani kuti akuluakulu, Mulungu wathu ndi wamphamvu, takumbukirani mmene Mulungu anachosera Aisraeli kuchokera ku Igupto, anawoloka nawo nyanja akafika ku dziko la chilonjezo. Kenako ndikuwuzeni za mmene Mulungu anapulumusira Aisraeli kugwiritsa ntchito Gideon. Kenako ndikuwuzeni za Mulungu mmene anapulumusira Aisraeli kugwiritsa ntchito kaya ndi Davide. Zimenezo nzoona, koma ndisoweranji kupita konseko? Ndisoweranji kupita konseko? Bwanji osakuwuzani zimene ineyo ndaziona ndi maso m'moyo mwanga? Ndaziona Mulungu napanga m'moyo mwanga. Ineyo nditha kumakuwuzani pano kuti Mulungu anatichosa muchitaganya cha azungu, Mulungu anatichosa mu ukapolo, ndipo nthawi imene kunabwera Kamuzu, ndipo Kamuzu ndi amene anapangisa kuona kuti anthu ife tikhale pamtendere, ndipo Amalawi anakondwa nthawi imeneyo. Koma ineyo mukandiyang'ana msinkhu wangawo, ndinaliko, nditha kuifotokoza bwino nkhani imeneyo chifukwa chona kuti chani? Makolo anga anandifotokozera. Iwowo analiko, anayifotokoza chifukwa kuti iwo aja analiko ndipo anaona Mulungu akugwira ntchito pa nthawi yawo, kuti ulamuliro ndikuchoka kwa azungu ndikubwera kwa anthu akuda. Koma inetu sindingakufotokozeni zimene zija moti inu zikakugwireni mtima, chifukwa ine kunalibeko. Koma ineyo mu msinkhu wanga omwewu zilipo zimene ndaziona ndi maso angawa. Zimenezo ndi zimene ndikuyenera kuti ndizizikumbusa tsiku lililonse, komanso nditha kuzigwiritsa ntchito pa moyo wanga. Ineyo ndinaziona boma likuchoka kulamuliro wa chipani chimodzi kupita ku multiparty, mmene zinkaopsera kuna kuti koma Kamuzu alola. Ndikumanena kuti multiparty ndi nkhondo, anthu ndikumaopa kunena kuna kuti kodi tisunthadi bwinobwino? Koma ineyo ndinaliona dzanja la Mulungu mmene Kamuzu anena kuti ndikuyitanisa referendum, ndikuzapanga zonse zija mwamtendere, ndikuzabwera zipani zambiri. Ineyo nkhani imene nditakuuza ndifuna kuti ndinayiona mulakuli wanga umene ndauona ndi maso anga awa mdziko lino la Malawi. Mulakuli umenewu ndizawugwiritsa ntchito tikazakhala kuti dziko lathu lino lili pa mavuto ena ake ona kuti aliyense akuopa. Ineyo ndizakufotokozerani za nthawi ya multiparty itabwera, ndipo anthu atafuna kuti abwererenso komwe kuja pomapanga za third term. Ayi, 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 manso third term, ndikugulagula ma MP, ndikupanga zonse zimene akanapanga. Aliyense ndikumaopa kuti i kumatu apa awazithekadi nkhani nkupita mpaka na ku parliament, ndikukagudwa kumene kuja, kumamveka kuti kwagudwa ma MP. Nkhani ija ndikuzaluzidwa ndi mavoti 3, third term ndikulephereka. Aliyense ndikudabwa zachitika bwanji. Ine nkhani imene nditakuwuzani, chifukwa nkhani imeneyo inachitika mu msinkhu wangawo. Nditakufotokozerani za mmene zinachitikira kuna kuti anthu fe tibwerere ku boma la Tonse, mmene Mulungu anapangira kunena kuti tichoke ku DPP kuja ndikukalowa ku Tonse, chinthu chimene mwina anthu samembekeza kuna kuti tichoka mwa mtendere kumene kuja, malinga ndi mmene zinalili itayanga ngati chiteze DPP. Koma ndikuzanyamuka kumene kuja ndi mphamvu ya Mulungu ndikubwerako. Zimenezo nditakufotokozerani chifukwa ndaziona ndi maso angawa. Nditakufotokozeraninso za mmene MCP yachokera mboma, mmene anthu ankaopera kuna kuti ee, koma zimene zitheka izi, anthu ndikumafinyika, koma ndikumasowa kuna kuti kodi awawa mmene akupangira zawozi, anyamata azikwanje ndani ambirimbiri, ndikumada nkhawa nanena motumbwa ndithu kuna kuti ife ichi chita chiwina kale. Anthu nkufika mpaka napopemphera kwa Mulungu, anthu nasaganiza kuna kuti mmodzi yekha atha kuwina kamodzi nkamodzi. Ndikusachitika kuti chisankho chija ndikuchitika ndikuwinidwa popanda ndewu ina iliyonse, popanda nkhondo ina iliyonse, mulakuli wa Mulungu. Mawalo akunena kuti zimene tikuyenera kumapanga, tisamayendere miracle imene tinamva kuti Mulungu anapanga kwina kwake, tisamayendere zimene tinamva kuti Mulungu anachita kwina kwake. Aa, yang'anani moyo wanu wa siku ndi siku waleroli, mutengemo moyo omwewo zimene Mulungu akupanga, zimenezo zikuthandizeni kuna kuti mawa china chake chikazagwa muzaziwe kuthamangira mpulumutsi wache ndemwe uja amene tikumudikira uja, Yesu Khristu. Adakagwirabe ntchito mpaka na lero, walowa mu dziko lathu, walowa mu mtundu wa anthu, wabwera kuzakhala pakati pa anthu. Ndipo tikakhala kuti chinake chatisokonekera, tizingoziwa tili ndi mfumu yathu yayikulu. Ndikhulupirire kuti inunso moyo wanu wa siku ndi siku muli ndi zimene Mulungu wapanga moyo wanu ngati munthu, muli ndi zimene Mulungu wapanga moyo wanu ngati banja. Osazitaya zimene zija. Zimene zija ndi majoka anu oti azikuthandizani pamene mwakumana chinachi chachikulu chimene chikukuopsezani, ndi muzakumbukire kuti aa, mu moyo wanga omwe uno Mulungu anandipulumutsa paja, anandiwolosa paja, anatipulumutsa paja. Ichinso ndichitenga ndipita nacho kwa Mulungu yemweyo, ndipo Mulunguyo adzatithandiza. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, mudakayenda nabe ife mdziko lino la Malawi komanso moyo wathu wa siku ndi siku. Makolo athu munachitira zazikulu, koma simunalekere pomwepo. Ngakhale m'badwo wathu uno mudakapangabe zambiri. Tikuyamikani kuti munalipo zana, munalipo dzulo, mulipo lero, ndipo muzakhalapobe mtsogolo muno. Tithandizeni kukuzindikirani, kuzindikira mapazi anu pamene mwayenda moyo wathu, kuti nafenso tiphunzire kutembenukira kwa inu ngati Tate wathu. Tithandizeni kumulandira mwana wanu ngati mfumu yathu m'mitima mwathu, pakuti ndiye yekhayo amene amatipulumutsa ku zonse zotiopseza. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mitima ya